Esta es la página de Squishy Aquarium. Aquí puedes ver los peces de Nemo en la vida real. Tienen 4 links. En el primero puedes conocer a los peces del acuario. En el segundo puedes aprender más de Squishy Aquarium. En el tercero puedes ver a los peces en vivo. En el cuarto puedes apadrinar un pez amigo. Si entramos al primero, te salen las fotitos de cada pez. Tenemos a Marlin, tenemos a Dory, tenemos a Nemo, tenemos a Gil, Def, Float, Burbujas, Gurgle, Tat y Risitas. Después se puede volver al inicio, darle clic al título. Se puede seguir a otros links dándole aquí. Si le damos en el sombrero, se muestra todo sobre Squishy Aquarium. Si le damos en la cámara, podemos ver todos los peces en vivo. Y si damos al bote, podemos seleccionar un pez para donar dinero. En este caso yo quiero a Nemo. Me va a salir una fotico de Nemo y para llenar. También me puedo registrar o ingresar si ya tengo cuenta. Ahora también lo tenemos para las redes sociales. Y eso es todo. Muchas gracias.